Ахь алал хӀинца. Ахь алал, хьуна алал. А, 影相，影佢啊。 ХӀун ала хета? Ахь алал. Табаре, ала а. Ахь алал. Ала, эхь ца еча, ала. Ала, хьа, а, ма да. Yapma, yapma. My friend. I'm sorry. Hadi. Ой, я хую. Ас ма суц яла, хӀара сигарка ма иза. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма хаъара, АллахӀ Дала Къуръан чохь: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъала, я Мухьаммад, доккха гӀиллакх долуш ву-кх хьо аьлла, хаставина ву иза. Вайн Элчангахь хаза гӀиллакхаш хилла, цхьаболу керста нах а цхьаьна, цуьнгара хаза гӀиллакх гой, ийман дуьллуш меттиг а цхьаьна хилла. Сумамат бин Усала бохуш волу керста стаг хьалаьцначу хенахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьагина долу хӀума Элчангара, шеца йолуш йолу юкъаметтиг, ша дӀахӀеттачу хенахь, ийман диллина-кх цо. Иштта хаза гӀиллакх долуш хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, керста нах а цхьаьна тамаш беш цуьнах. Вайн къоман юккъехь хаза гӀиллакхаш хилла. Оцу хаза гӀиллакхаш бахьана долуша дуккха а хӀума вайн къомо лардина, динехь долу хӀума а цхьаьна, и хаза гӀиллакхаш бахьана долуша ларделла вайн къоме, вайн динаца догӀуша хаза дукха гӀиллакхаш ду. Ткъа и гӀиллакх хьо хьайн махкара араваьлча дӀадала дезаш дац иза. Вайгахь долуш долу, вайн къоман юккъехь хилла долу гӀиллакх, гӀуллакх, хьо цхьана кхечу махка ваханера я цхьа керста нахана юккъе ваханера аьлла, хьайн гӀиллакх, гӀуллакхах а воьхна, пайда боцуш лелара там болуш дац бусулба стагана. Къаьсттина хӀокху тӀаьхьара хенахь кегий нах го вайна, алхьамдулиллахӀ, маршо хилар дӀаваха ва аьтто болуш, и кегий нах къаьсттина тахана лелаш бу, дуьне мел ду. ТӀаккха шаьш лелачахьа цхьацца интернет чохь шаьш лелош долу шайн дахар дӀа чу хӀоттош, иштта цхьацца блог вести еш хуьлу цхьаберш. Ткъа и хӀуманаш шаьш баханчу меттехь и лелош цхьацца оцу нахаца цхьа шайн дагахь и видео цхьа забаре ю олий йоккхуш хир ю иза, и чу хӀоттийча, тӀаккха наха цу бухахь дуккха а самукъадолу хӀуманаш а дийцахь а, яздахь а делахь, вай къомаца, вай къам хилла долуш долу оьздангаллица, майраллица, доьналлица догӀуш доцуша хӀуманаш ду уьш. ХӀунда аьлча стаг мичча дӀавахча а цо олуш дерг, ша хаьттича, нохчи ву ша ма олий цо, тӀаккха нохчийн къам муха гӀардаьлла догӀу дуьнен тӀехь. ХӀокху дуьнен тӀехь тахана дуккха а къаьмнаш ду вай къам ма лаа долуша, цхьанне дена и къам дуй ца хууш. Вай къам хӀокху дуьнен тӀехь хьо дӀавахханчахьа, ахь хьо нохчи ву аьлча, муьлххачу маттахьа вевзаш ву, и вовзар бахьана хӀун ду? И вовзар бахьана цхьамма наха яккхийтина хилла йолуш йолу цӀе ю иза. И нах Делан новкъахьа шайн махка оьнна волуш волу мостагӀа шайн махкара араваккха, шайн къоманна тӀе бала беанчу хенахь хьалагӀоьттина хилла болу къонахоша цара яккхийтина хилла йолуш йолу цӀе ю иза. Иза оцу гӀазкхашах тахана кхера а кхоьруш Ӏаш яккхий пачхьалкхаш царна йолушехьа, вай къам ма царна дуьхьал а хӀоьттина, уьш къарбина вай махкара юккъара ара а бохуш, цаьрца лаьттина долуш долу оцу даккхий белхаш бахьана долуш хӀокху дуьнено тамаш бина къам дара нохчийн къам. Делахь и цхьа тахана лелош долу, и цхьа хӀуьцмуьцӀелгаш царний цхьа пайда боцуш, пайда боцучу хьоле доккхуш лаьтта иза. Хьо мичча ваханехь а, хьайгахь долуш долу мел новкъа хьо бусулба стаг сифат долуш, маж йолуш стаг хилча, хьайгара хаза гӀиллакх дӀагайта дезаш ву и стаг. Хьо нохчи ву ахь бохуш хилча, нохчи бевзина бац шуна, нахаца забарш еш шай, цхьа пайда боцуш лелар царний дуьнен тӀехь гӀарабевлла бац шуна. Нохчи цӀе яккхийтина, тахана вай хӀокху аренца дӀалелаш дерг а, оцу къонахоша яккхийтина йолуш йолу цӀе, иштта хилла бу нохчийн къомаца ларам. Нохчи ву аьлча, хьоьца ларам цхьаьна хуьлуша, керста стаг хилча а, тамаш беша, лаьттина долуш долу хӀокху хӀуманашца, и цхьа пайда боцуш леларца вай мел новкъа дуьхьал оцу хӀуманна, хӀинццалц хьадеана долчу хӀуманна дуьхьал доьлхуш хуьлу вай. И цӀе дӀаяккхийта, нохчийн пайда боцуш нах бу аьлла хетийта, хӀокху Кадыров, хӀокху Путин пехотинцаш, акха лелош долу хӀума санна, и керста нах эвхьаза баьхна, тӀаккха ур-атталла оцу Украинехь тикток войскаш ду бохуш, и оцу чу и хӀуманаш и пайда мел боцуш чу а кхуьуш, и керста нах эвхьаза баьхна, ткъа и хӀуманна дуьхьал, хӀинццалц нохчийн къоман яьккхина йолуш йолу цӀе, цунна дуьхьал боцуш болх хуьлу иза. Хьо мичча дӀаваханехь а, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь а волуша, хьайгахьа, хьайгара доьналла гойтуш, хьайгара гӀиллакх-гӀуллакх гойтуша хила везаш ву стаг. Тахана аса бухала шуна аса и цхьа ролик яьккхина чукхоьссича, цу бухала кегийчу нахо нохчий дӀавахханчохь ша вуй хоуьйтуш ву-кх, иштта хилла-кх, вуьшта хилла-кх бохуш, цу наха и хӀуманаш дийцарха, валлахӀи, иза шу доьналлица лакхадогӀуша некъ бац шуна иза. Мел новкъа, хӀинццалц нохчийн къоман йоккхуш хилла йолу цӀе, тӀаккха нахана гергахь вай довзар хиларана бӀостанехьа доцуш хӀума ду шуна иза. Хьо оцу кепара цхьа пайда боцуш, оцу цхьа клоун санна нахана юккъахь лела а лелаш, хьайн махкара араваьлча муха-муха а лелаш, хьайн къоман юкъахь тахана хьоьга леладойтур доцуш долу хӀума, нехан къоман юкъе ван царна тӀехь цхьа, уьш цхьа шайн кхин амал йолуш, шайн кӀеда амал йолуш къам дара аьлла, церан хьо коча ихар, царна пӀелгаш Ӏиттар, цаьрца ахь забарш яра, хьайн махкахь ахь и санна долу хӀума дича, лерг улле тӀара кхетар долуш долу хӀума, наха царна лело ца деза и хӀума. ТӀаккха юха и нахана иштта и пӀелгаш Ӏуьттий, нах эвхьаза бохий, цул тӀаьхьа ваха а воде, цхьаъ волу-кх, муьлххачу къам юкъахь ма хуьлу цхьа шен амал йолуш стаг. И цо цхьа дов долий, летий, цхьа хӀума а хуьлий, цул тӀаьхьа, о, нахчашна йиттина, нахчийн орцах довла хьан тӀегулло, хӀокхахь нахчийчун гӀело йина бохуша, и белхаш леладо. И ша и хӀуманна некъ дӀа а боьллий, цу хӀуманна цул тӀаьхьа шена дуьхьал вайча. И хӀума лардан деза кегийчу наха, къаьсттина миччахь валахь а ша, оьзда а, гӀиллакхехь а ша бусулба хилар дӀа а гойтуша, иштта чекхвала веза. Валлаху аӀлам.